Nyob zoo cov phooj ywg yom, hnub no ces kuv tuaj txog nram Tooj Mis no yom, ces kuv tuaj pom kuv tus niam tais tus tub yom, nws mob, xyov yog mob dab tsi ne, kuj tsis tau nug nrog nkawd tham thiab tsis tau paub thiab yom. Ces kuv tus tub no ces mob tus aib no yom, nws mob ntev ntev los lawm ces kuv xav tias tsam no kuv twb muaj neej yom, ces mob puag thaum kuv tseem me aiv ces tsam no kuv twb muaj neej es nws mob ntev heev los ces kuv xav tias txom nyem dhau lawv nyob no los nws nyob nws txom nyem no ces kuv xav tias kuv tuaj yees rau nej saib, nej txhob xav cas kuv yees me ntsis no rau nej saib, nej txhob xav cas na. Thiab kuv thaij nws me ntsis no tas ces kuv mus noog nws niam nkawd, yog nws mob tau tsawg xyoo no los lawm, yog nws mob no yog mob dab tsi yom. Tshem koj sab tes he. Tshem koj sab tes he ai. Thaum kuv tseem nrog lawv nyob mas zoo yam nws twb tsis ua heev no yom. Ces tsam no ces nws ho zoo no yom. Ua cas koj lub qhov muag ho zoo nkauj thiab? Tshem koj sab tes peb saib koj lub qhov muag ib teg ho. Tshem. Tsis txaj muag li os, txaj muag tsis txaj li os. Tshem mas, tshem peb saib koj lub qhov muag nyab. Nws mob tau ntau xyoo los yuag yuag li no. Tshem, tshem. Lub npe hu, kuv yog tus muam yom, ces kuv hu Aib no, lub npe hu Aib Kos, ces yog xeem Hmoob Xyooj os, nyob thoob Nas Mis. Zoo no, tsam no ces thaum ub twb tsis khoov heev npaum no tiam sis tsam no khoov khoov heev li no li na. Khoov ho cas ua cas nws lub caj pas cia li lem los yog thiab. Ces mas no kuv mus noog niam tais yawm txiv nkawd yom.